Faut passer où? À droite ou à gauche? Est-ce que vous voulez le voir? Il ne faut pas te faire prendre ton frère, mais il n'a pas de puissance. Par rapport à aujourd'hui, oui. Donc, moi je veux bien le passer avant, je vous fais signe. Hein. Ouais. Hein? Et on... on... il faut qu'on remonte un peu. Hein? Ouais. Il faut qu'on remonte un peu. Il me semble. D'ici on voit Ouais. pas. Écoutez ce qu'on peut faire. Il part un peu à droite. Bon, avec lui. On passe en main. Et après. On va pas même quand j'ai corps que vous. Hein. Ouais. Il faut pas tout avec le bâton. Impeccable. Impeccable. Attends, si ça se trouve, il va se retourner là. Hein? Ça se trouve, il va se retourner là dans le remous. Non, c'est bon, il est... C'est bon. Ah putain, ça y est, c'est sûr. Ouais, je le prends. Accroche-toi à Jean-Yves. Accroche-toi à Jean-Yves. Accroche-toi au bateau de Jean-Yves. Derrière, la poitrine.